Turn on. And slap. No, sir, can't bother. See, look at pickney flash money and run off. Look at it there. Remember how you angry your father a while ago, yeah? Turn it off. No, something to go. You cook. Weh yuh seh a while ago? No cook. Di way yuh angle mi a while ago, if yuh a cook yuh own food. Di way yuh flash mi off a while ago, push mi weh. And yuh shoulda cook yuh own pot. Yuh think yuh nah go work? How comes? Yuh call out? No. Why? She nuh put mi pon schedule fi today. Yuh shoulda go in here. Anytime she stop from work, yuh punch her. No. Ta-da! Ta-da! What a gwaan, guys. We're back with another video. We are going to talk about Jamaica Patois. Yes, we are going to talk about Jamaica Patois. Broken English. If you're from a different culture and go, Jamaica is an English country. English speak. English. Jamaica is an English speaking country. Jamaican Patois. Hold on. Let me ask you something. Country people, some country. Yeah. Why dem have a different, like, dem chat, dem woulda call it chat bad? Country meaning Jamaica? Yeah, yeah, like down inna di country area dem. All right, so. All right, di people dem from Montego Bay. Talk different from Clarendon. Yeah. Yeah. Dem have a slang. Dem have a, mi nuh know, a slang when dem a talk or a, mi nuh know. All right, mi a go tell yuh, like, for instance, Saint Ann people woulda seh, Saint Ann people would seh, "Mi deh come." And Clarendon people would seh, "Mi a come." So when yuh hear somebody from Saint Ann seh, "Mi deh come, yuh know, mi deh come," dem a seh, "I am coming." So when dem a come, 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 so dem seh it same way? Mi nuh know. Eh? Mi deh come. That's the same way? So. Yuh know, yeah, this companies with your foolishness. No, but come to think about it. Mi deh come, mi deh come. When dem first seh dem go and seh Yeah, but like, mi a come, mi a come, mi a come, man, mi a come. Mi soon come. When dem seh that? Inna that time deh? No, like if mi call yuh, like, seh yuh deh over deh, so mi seh, "H, come here." Montego Bay people seh mi deh too, yuh know. Yeah, Montego Bay, but Montego Bay nuh Saint Ann, like, no, yuh know, fall under Saint Ann, no? Saint James. Saint James. Oh, yeah, yeah, Saint James, and, yeah, yeah, yeah. North Coast. Mi deh come. Yuh nuh hear mi seh mi deh come? Yeah, and then now yuh have some part of Clarendon, some part of Clarendon. Yeah. My little brother dem father come from Clarendon and dem talk different too. I mean, hear other Clarendon people talk. Different? Different, like, yeah, it's like the lingua. Yeah. Maybe down inna di bushy, bushy part dem, dem have a different lingua from inna di close to di city, inna di town area. Yeah. But it's strange though. Mi a come, mi deh come, mi soon come. All of that is Let me give you a drama. Is the English word of "I am coming." And the I am coming. People dem, Yeah. The country people dem seh, "Mi deh come." The Kingston people dem seh, "Mi a come." Mi a come. And the Saint Andrew, uptown people dem seh, "I am coming." Yeah. Wonder if when dem a I am coming. Wonder if when dem a really a come, come, so dem seh it same way. "I am coming." No, I don't believe that. Dem chat Patois dem time deh. Yuh know, what, how mi fi know? And dem just seh dat. Dem just mek up dem face. How mi fi know, eh? Oh, God. But di right way fi seh it when yuh come, and mi a come, yuh know. Real Patois dat come out a yuh. It's just like when yuh seh in America now, when yuh get upset, like, when yuh get upset, yuh deh round a set a people weh yuh haffi talk weh dem understand. So yuh haffi try talk American talk then. Right. And yuh get upset. Yuh cyaan do dat no more, yuh know. A Patois come out, yuh know. Yuh cyaan, like, yuh cyaan, yeah. A Patois. It's like yuh ready fi just trip it. Yeah, and trip it. It nuh matter how much. And dem nuh understand dem still, yeah. But dem know yuh upset. Yeah, but dem know seh yuh upset, but dem nuh know nothing weh yuh a seh. And I don't know we alone. Other nation too. Yeah, it's true. When dem get upset, dem language come out. Dem language come out. Dem cyaan control it. Like, yuh just want fi trip weh yuh want fi trip, and yuh just want fi seh weh yuh want fi seh. Yuh just want, yeah, yuh just want let out. Yuh want express yuhself. And they were like, "What is she talking about?" But dem know yuh upset. Dem seh he's crazy. Yeah. He's crazy. I guess every culture have it. I mean, Americans cyaan seh nothing weh mi nuh inna English weh mi don't understand. Because everything weh dem seh inna English, we understand. Because we grew up on dem. Right. We watch TV and dem. Right. We actually a talk American before we even the American dream of coming to America. Right. From we a pickney, we seh something like, talk like American. Right. Well, not me, 'cause mi nuh grow up inna dem luxury, watch TV, but, yeah. But, yuh know, it's a brainwash thing, though. Yeah. Brainwashing. But to be honest, yuh know, like, when yuh really think about it, yuh know, to have broken English, like, yuh know, some things weh Jamaican seh, like, sometimes dem not even so close to English, to what yuh want fi seh. Yuh see? It's so bad sometimes, like, yuh just cyaan understand, no matter how dem try fi figure out weh we a seh, yuh just cyaan understand. But dem just cyaan understand, mi mean. My belief, I believe this strongly. No matter what nobody want seh, this is my belief. And mi believe this strongly. I mean, more than one people seh it. Our Jamaican language, how we talk a Jamaica, our Jamaican language, that a nuh bad, a nuh bad, a nuh bad talking. A nuh bad talking. Or nothing like that. Our language that. Yeah. Our language. Jamaican language that. A so mi call it. It's a Jamaican, our language that. Yuh nuh know weh yuh a talk bout. Yuh nuh know weh yuh a talk bout. A weh yuh a talk bout? Yuh know? It's just that we nuh learn it inna school. Yuh nuh know weh yuh, yeah, yuh nuh know weh yuh a talk bout. A foolishness yuh a talk. 'Cause by right, dem shoulda teach yuh our language inna school, yuh know. Yeah. Yeah, proper Patois or Patois. Yeah, dem shoulda teach it. But dem tek our language and give it di English and call our language bad. And then now yuh haffi come up with di spelling of di word fi all a dem something yah, to be honest with yuh. Dem can spell. Of course dem can spell. It hard. Have B clot and C clot and R clot and all a dem, dem can spell. Yeah, mi know dem can spell, but like, some a di Patois dem, sometime when mi a try figure out, like if mi a write a text and mi a talk to somebody, mi a try figure out how di hell dem spell. Like, mi nuh know how fi spell dem. And then when mi try even type it up pon di phone, try fi spell it, di phone nah send off it, 'cause it nuh recognize it. But di phone nuh program fi our language. Yeah. So, and then it just send foolishness. Change weh mi spell and send foolishness. Jamaican, we need fi give, like, a list of things, a list of words weh inna English or Jamaican talk Patois. Yeah, I mean, I like fi go and do a Patois course, yuh know. For real? Know fi speak Patois proper. Not even seh proper, if there's a word that's proper Patois, but di art of Patois. If yuh know seh. Right. Yeah, 'cause it's a language. Yeah, it's a language. All right, well, I mean, love it. Yeah, mi love it too, 'cause sometimes when mi a, like, mi a talk to somebody weh nuh speak Patois, like American or whatever, mi a try fi, no matter what, some part a di Patois a go come inna di conversation, and den wi hear. Sometime mi a talk to dem and forgot seh a dem mi a talk bout. And this is how Patois mess yuh, can mess yuh up, because piece a Patois just roll off piece a di Patois just chip in pon dem and dem like, "Huh? What did you just say?" Dem nuh have no clue, yuh know. So sometime mi wi a talk good, good, good to dem inna English, and den di Patois just chip in and mi totally forgot seh a nuh somebody weh used to it. Some a dem seh, "Yuh face big like what?" Huh? Huh? Yeah. What did you say? Yeah. "Yuh face big like what?" Yeah. "Oh, my face? It's all right." And even that. And dem still understand when dem hear di word, dem hear yuh seh face. Right. Yeah, dem hear yuh seh face. Worse if yuh talk fast. "Face big like what?" And dem feel seh a something good yuh seh, yuh can seh that, and dem will think a something good yuh seh. Dem nuh know, dem just. Up a my workplace, at di garage, but time, like, if two or three Jamaican wi deh inna di day room and chill, two or three a wi in deh, a wi a talk, di place silent. Place is silent. Dem love hear di accent still, yuh know. Yeah. And just wish dem woulda know weh wi a seh, yuh know. Yeah. Di place is silent and dem just stay so. 'Cause dem hear unu a talk and dem nuh know weh unu a seh. And den yuh seh, "We all don't know what the hell you were talking about." Because dem a lick up di Patois. Yeah. And another thing is that sometime yuh wi deh round a English person and yuh deh pon yuh phone and yuh literally a try fi talk fi dem understand. Yuh know, like, but no reason fi talk fi dem understand. Yuh nuh want dem fi know yuh business, especially inna dat case. 'Cause mi deh a work already, yuh know, and mi a talk Patois straight, yuh know, and dem a seh, "What are you talking about? I don't understand nothing that you're saying." It's right. No, if yuh understand. That's why mi a talk so. Nothing. Too fast. "I don't hear nothing that you just said. I don't understand nothing. What kind of language is that?" And den now, if dem from another country weh nuh speak English, yuh know, and dem buck up on dem compatriot, yeah, dem go talk fi dem language. Same way. And yuh nuh understand. Dem all a chat, yuh know, dem round, yuh know. Right, that's so yuh sit down and yuh nuh understand. And when yuh look pon dem, seh, like, yeah. And dem a smile and den dem just, and den di minute yuh turn weh yuh head, and dem a beat yuh bad. Yuh woulda never think seh dem just smile a while ago. Dem like, if yuh look round pon dem so, and when yuh turn yuh head so, dem come so. But mi a like dem never smile. Call di Patois dem. I call it language, brother. Nah call it no Patois. Bad talk, yuh know. Broken English. Yeah, our language dat. A Jamaican language dat. Patois country. Yeah, but true, sometime wi mix it up with di English and try fi mix, blend, talk proper English, and wi mix it up and mix it up. And then it just messed up. Like, sometimes yuh try explain something inna Patois, and then yuh also gone inna English. Yuh know? Yuh explain something inna English and yuh also gone inna Patois. Yeah, mi love Patois, man. Mi love Patois. It's like, mi love Patois 'cause sometimes, no matter how mi try fi do di English, especially 'cause mi nuh know. When mi A English teacher nuh get inna English brainwash everything, yuh know, so a it, a di system weh dem set. Yuh know, dem set up a English system, a system weh yuh haffi learn dat system deh in order fi achieve certain things inna life. Right. And put our own aside. So, yuh know, so wi try fi mix up our, wi try fi talk, wi talking our talking, which is Patois, but then again, there comes a time when wi haffi try fi clean it up. Make it look like English. Fi go to fi dem own. Right. Because if yuh don't know fi dem own, it's like you're not going nowhere. Yuh haffi can read it, write it, yep, spell it too. Yeah, and dem shoulda really teach Patois inna school, because at least yuh woulda really know how to spell certain things. Yeah. Certain things inna Patois. 'Cause Patois, it's like yuh can just spell it anyhow. Yeah, and di real Patois nuh have no control. English inna it, yuh know, proper English inna it, yuh know. Yuh nuh have no proper English inna it, and yuh can spell it sometime anyhow, like di real Patois nuh have no English inna it. Mi cyaan, like cyaan. Yuh cyaan, no. I mean, NUH, yuh can spell it. If yuh spell it NOH, it's no. No. NUH and no. Yeah. NOH and no too, yuh know, but di Patois no. Yeah. NOH is like, is a word yuh spell and left off some of it. Right. But NOH. But it's di Patois. No. No? NUH. NUH, right. NUH, a so it spell. But, like, when mi just start to spell it, a NOH mi use to. So obviously mi did a pronounce it different. But mi just start learn how fi do spell Patois like 2 years ago, yuh know. See it? 'Cause we haffi spell it off our own, we haffi make up our own spelling. Like, mi literally start to spell Patois about 2 years ago. Not long. Mi a try fi spell Patois. Never, eh? A nuh our language. Yeah, mi never know how fi spell nothing inna Patois like 3 years ago. It's so weird. Mi gi a drama. Mi go inna drama, people. One night, what mi a talk about, how I inna mi teens, years ago. A Jamaica. Mi and mi bredrin dem, yuh know, we team up and we go a Saint Thomas a one dance. Saint Thomas, we up inna some bush, bush part a Saint Thomas. Ask mi where mi did go right now, di name a di place, mi nuh memba. And if mi even fi direct, so mi nuh memba a where we did go, but mi know a we up inna some bush. We did go one dance. Big dance, yuh know, man. Dance cock. And mi bredrin dem go deh now, yuh know, man. And mi seh, man, mi go a dance, yuh know. Mi go deh fi look a girl, yuh know, fi a dance with fi di night, yuh know. So mi stay, yuh know. Well, a so we did stay. So mi go deh now and get mi Dragon, yuh know. Then a Dragon mi a drink. Well, look, young boy a drink Dragon. Yeah, man. Old man drink Dragon. But, eh? Old man drink Dragon? Poor you. You wouldn't understand. But anyway, get mi Dragon now and, alright, everybody separate up now because a hunting time now, yuh know, fi find girl. So, yuh know, mi deh deh and mi a pree a girl now and a step up to her. Mi nuh memba seh a country mi deh, inna bush, bush, yuh know. Mi a think seh a some uptown mi deh. Step up to di girl. Go down inna her ears. "May I have this dance?" Down inna her ears, mi deh, yuh know. "May I have this dance?" Di girl, it's like she nuh understand mi answer. She ask, eh? She said, she ask what mi seh about three times. But mi think seh through di noise, she nah hear mi good. So mi go down inna her ears more. "May I have this dance?" So when she figure out what mi a seh, di girl look at mi and seh, "Tan far and kanky out." Yuh know that mean? Stay far and dance with me. "Tan far and kanky out." I seh, "What the hell? What she say a while ago?" No, so, sir. Mi can't bother. So when mi go down inna her ears again, I mean, she don't want you to, she don't want "Tan far and kanky out." At dem time when mi a pick up on her, yeah, mi seh, "Oh, right, forgot seh a country we deh." She don't want you fi be too close. Yeah, she don't want, she don't want close up. Nobody had come dance up on her, so she a seh, "Stay far if you want dance and dance." You know, you can dance, but you have to tan far. Tan far and kanky out. Blouse and skirt, that one deh. When she tell mi that, that mi last night, mi just walk and left her. When she mean di tan far and kanky out one. Yo! Tan far and kanky out. And skank mi come for, mi come for lockdown. What's that tan far and kanky out? Mighty. All right, guys. That's it for this video. We will see you in the next one. Don't forget to like, share, subscribe if you don't already subscribe. And leave us a comment. Let we know in the comment section what you think. And we appreciate you guys for watching our channel. And we just want to say thank you. And don't tan far and kanky out. Go close. All right, guys. Bye. You have gray hair now. A nuh gray. A what? Silver. Silver hair. Oh, yeah? You don't know gray. Look on my watch and look on the color of the hair, you see. It's same way it look. Silver hair. Yeah. And a gray. Okay.